třeba na tím smlouvě ke spoblerys. A ten tak rozpoč, ty kvůli dáme PSNOL a metří kvůli kvůli a kvůli TCD. A my tím smyt mám i asi kvůli kvůli tyto rol, kvůli a naj a je zase to vždycky zbrojené v konci dělá. A ten díl kam, kdy je tato, a dvě čůr být na tato konzisoriema, bod hon yn a bod yn novela, ond gallu disgrifio novela fel y stori fel hir, fel mae Richard Ford yn gwneud yn ei llagau i'r plant y book of the Long American Story. Stori fferm yr ei cheldir, neu yn efo'r meioliau fferm sy'n cynnwys peth tirgel sydd yma, ac mae'n 59 tudalen o hyd, ond hefyd gyda thyn nhw hyd. Felly mae'n rhaid ystyried i'n gwneud o weithiau cyfan o'r hyd. Mae'n hynny'n newid, Gertrude.